Bokajan B Try Junction along Bang Hini atum Raki ahormu pen khatkhati raikom saikhiare deng kachingnang. Khatkhati raikom saikhi atum ben khatkhati police station ke parlo Bokajan subdivision Balijan B Try Junction along Karagaon outpost along raikom saikhi ke ton kilang chari asai ke klembom ahut ajopor phai sirkep apor ihum Hyundai Akar I20 NL07H 2420 Dimapur pen Karagaon an kedambom apor ahut kakuruk dun pedoponsi sabun ahom along homni along an alang litum Raki ahormu ke thap long pondo labangso asabun ahom along Raki ahormu mate drugs gram kre sirkep ra tokbor sirkep an long pondo laso Raki ahormu pen kachingnang check atum yansio kikon lapen yan bemo lotha bang hini atumta Nagaland asot pasi pang tekpo Bokajan penanantirang karbing long life